tuaj txog npua teb lawm, tus no tus npua teb loj tas zog lawm. Npua teb no loj tas, rau taus ntag lawm, haib tas zog lawm. Kaus hniav mas tawm dawb paug loj tiag. Hlais, tab tom hlais npua teb ntag na. Tab tom hlais npua teb na, loj tas zog li. Loj mus no tsuas koj thiaj cab tau, kuv thiaj tsuas zog li. Phais. Sab tom no tuav, koj tuav, tuav koj tso hnav. Tau lub plab los xwb yom. Loj kawg. Teb chaws no npua teb tshaj loj. Npua puas loj tias. Tas zog lawm, phais lawm. Peb sawv daws peb muab nqa rau saum nplooj no mam phais ua. Loj tas zog. Tuaj kaus xwb no. Tsis yog qhov pum npua teb tuaj kub thiab lauj. Cov npua teb tuaj npua teb kub tiag. Koj niam noj hlais ho ua rau kub loj kawg tiag. No ob tug ko thiaj ua tau txiv mus txiv tawg npua teb. Xiam taub hau no no, taub npua teb. Luag tej tias riam pom nqaij mam ntse los yog riam pom nqaij ces tsis ntse zoo no tiag ntiag. Tsis raug kiag yom no. Npua no tsis raug kiag, leej twg muab tua raug mob lawm. Mob puas lwj. Tus kaus loj kawg tos. Dai ntuag tas lawm. Yog tus kaus ko rau ob mas twb yog tsis ntuag kiag. Twb yog tsis ntuag, kaus ntev koj. Tus npua ko sab tus kaus sab saud loj ntev tag npaum li. Kuv teb kuv tsis tau pom kaus sab saud ntev ko no. Caum foob os. Tus kaus sab saud loj, tus kaus sab saud me hauv me me. Caum foob tus sab saud yom. Tus ko npua tus hauv twb loj heev, yog tus tib laug tuaj pem yom, cov ib khuam pem txwv koj kaus loj loj. Nplooj puas no wb tsa wb phua. Loj iam. Nej twg pais nyas? Kuv ntag, kuv hais koj txiv tus qab ces tshuav me txhob tawm seev lub raj ces nrov nphaj ces pov rhees tod. Phooj ywg, Muaj qaub kub ntas lawm, muab tom de lawm ib pawg rau no. Qaub kub ntas mas ntxim qab tiag tiag lawm, cov no yog qaub kub ntas na. Tov ciaj tib si tuaj na. Qaub txob. Qaub kub ntas mas ntxim qab. No tshaj plaws, no noj muaj ceem tiag tiag. No ntsw qhav tas zog. Ntsw ib teg loj noj saib. Noj teg haib haib. Qab tshaj plaws. Qaub kub ntas. Ntau tas zog, de pawg lug. Nyob zoo na, ntawm no yuav coj nej los mus saib peb kev khwv noj khwv haus nyob rau toj siab na. Ntawm no yog ib co teb zaub los yog tias teb paj qaum ntuj na, teb toj siab na. Coj nej los mus saib. No tiag tiag teb chaws no. Tshaj plaws. Cov zoo no, zoo tshaj plaws. Zoo tiag. Tab tom hlais hlais, hlais hlais. Kho siab tiag tiag na, tsoom phooj tsoom ywg na. No mas nyeeb siab tiag tiag lawm. Thaj zog ntawm kuv lub neej uas tuaj txog teb Paj Yeeb no na. Zoo tiag tiag phooj ywg. Txoj qaum yeeb mas nplawg ntias no na. Cov no peb muab sau tas lawm. Zoo tiag lauj, Paj Yeeb. Zoo nkauj tiag tiag. Zoo tshaj plaws, muaj peb hom Paj Yeeb na. Ob hom yog hom no, ib hom yog lub tom no na, lub no na. Muaj peb hom Paj Yeeb na. Zoo tshaj plaws lawm, rooj no pem mas zoo tiag tiag li phooj ywg lawm. Kho siab tshaj plaws na. Zoo tas tas li, yeeb mas zoo tiag tiag li lauj. No, txiv qaum yeeb mas loj cuag qe xwb lawm. Sau tas lawm. Tshaj plaws kiag lawm, paj mas nrab paug lawm phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Peb Hmoob kev haus yeeb no ces yeej tsis tau tso tseg ntag na. Thiab lub xyoo no los muaj kab mob lawm ces peb yuav tau ua tej no coj los tiv thaiv kab mob. Tshaj plaws na. No, peb no pog nrad lawm, deb tiag lawm, pog nrad cov hav tsawb pog nrad lawm. Paj nrab paug no phooj ywg lawm. Txhua leej txhua tus sab tim no yog cov me tseem tsis tau muaj pes tsawg na. Tsis tau muaj pes tsawg. Los mus rau pem no, pem no na, yog ib co zoo no. Pem no yog cov kawg pem no lawm, ho no puag saum roob tau plaws puag saum tus ntoo dawb dawb dub dub me puag saum lawm, puag saum tus ntoo dub puag saum no lawm. Tshaj plaws lawm. Zoo nkauj tiag tiag lawm phooj ywg li, sim me neej no, tej me paj yeeb no tawg lub caij no kho siab heev na. Lub caij no tuaj nyob puag pem tej roob xwb mas kho siab tas zog phooj ywg. No, txiv qaum yeeb no loj kawg kiag lawm, txiv qaum yeeb no coob yim kiag na. Loj tas zog. Paj mas nrab paug no puag pem xwb lawm phooj ywg lawm.